Ағбандағы школалардағы 5-8 класстардағы ӱгренҷілер 10 декабрьдең сығара ибдең сығара ӱгрен сыхтылар. Анзы кискі кағырығ олғаннар аразында тарапчатханынаң. Хайдағ тусха теере олар піди ӱгренерлер, оперштабтың чарады хоостыра кӧрінер. Асхыс аймаандағы ӱгренҷілер тізең кизекти карантинге парыбысчалар. Школаларның устағҷылары орында пӧкчелер пір классты алай ба прай школа ӱгренҷілерін ибдең ӱгредерге. Олған садтарының сурии ідӧк орында кӧрілче: пір группаны алай прайзын карантинге ызарға. На коронавирусный, ниме, ағырығның саны ӧскеннең ӧслеҷе, пӱӱнгі кӱнде 2172 кізі ағырча, пастағы январьдаң сығара саназа пу чылда. Оларның аразында 350 пала. И ідӧк чоохтирға сағынчам, что на коронавирусның фонында пістің ОРВИ, грипптің саннары ідӧк ӧсче. Пір неделяда 200-че кізі ағырыбысхан. Оларның аразында, ниме, 50% палаҷахтар. Пӱӱл Наа чыл ӱлӱкӱннерінде ӱгредіг заведениелерінде Роспотребнадзор кирексіністеріне хайди даа тудынарға кирек. Олған садында алай школада пайрамны пір группада, класста иртірерге чарадылча. Культура кіннерінде 50%-ке ле чонны кирерге паза кізілер аразы 1 метр чарым поларға кирек тіп чӧп пирілче. Мында утренниктер иртірілбин, спектакльлер паза пасха даа Наа чылға чарыдылған кӧзідіглер ле иртірілерлер. Термометрия пу килген кізілернің и палаларның прайның иртірерге, масочный режим, пу ниме тоже, ол пічікті, ниме, кизерге хайди дее, ниме, митчалар. И, ниме, QR-код кӧрерге. Иҷе-пабаларның и, ниме, пірезі піди кӧрерге килзе как зритель, оларға хайди дее QR-код. И обеззараживающий воздухты прай ол, ниме, установкалар турарға кирек. Амғы туста наа ағырығ чуртасха кӧп алызығлар кирібісті. Іди ӱлӱкӱн пайрамнар амды наа оңдайларнаң иртірілчелер. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.